Bene data bakundwa b'Umwami Yesu Kristo, mwese abakurikira izi nyigisho, tubahaye ikaze mu biganiro bya Saveur Divine. Ibi biganiro mubitegurirwa n'abavugabutumwa bwiza batandukanye. Akaba ari umuhamagaro ugendera ku ijambo ry'Imana ryanditse mu gitabo cy'ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo, ibice 24, umurongo wa 14. Kandi ubutumwa bwiza bw'ubwami buzigishwa mu isi yose ngo bube ubuhamya bwo guhamiriza amahanga yose, nibwo imperuka izaherako ize. Ibi biganiro mubikurikira kuri channel ya YouTube yitwa Saveur Divine. Tubifurije kugubwa neza. Imana Data ari nayo So ibaha umugisha. Ndongeye kwifuriza amahoro y'Imana yongere kubana namwe aho dusangira ijambo ry'Imana biciye muri kino kiganiro Saveur Divine. Imana ibaha umugisha. Mwene so Kwizera Fabien. Nshimiye Umuremyi wacu watwongeye uyu munsi wo kubaho, twese turi bazima kandi duhumeka, na cyane cyane kugira ngo twamamaze ishimwe ry'iyaduhamagaye. Turabimenyereye muri kino kiganiro, kuva ku munsi wa mbere kugeza ku wa gatanu tuba dufite ijambo ry'Imana turiko turaganira ko. No muri kino cyumweru turangije ni kubiri twari tumaze iminsi dusangira rino jambo rivuga ngo tube abashima. Mana ishimwe. Tube abakenguruka, tube abantu bahorana ishimwe mu kanwa kacu, mu mitima yacu, naho ibihe byohindagurika, naho uko twobaho kotandukana, ariko ijambo ry'Imana riduhamagarira canke ritwingingira kuba abashima Uhoraho Imana. Imana ihabwe icubahiro. Nkundire dusangire iri jambo dusoma muri Zaburi y'100. Turasoma yose kuko ni kuva ku murongo wa mbere kugeza ku wa gatanu. Ni Zaburi y'ishimwe. Iravuga ngo: "Yemwe abari mu isi yose, uvugirize Uhoraho impundu, usabe Uhoraho munezerewe, muvuze muze mu nyonga ziwe muririmba. Mumenye yuko Uhoraho ari we Mana, niwe yaturemye, natwe turi abiwe, turi abantu biwe, turi intama zo mu canya ciwe. Mushike mu birimba vyiwe mushima, no mu nyubakwa ziwe muhimbaza. Mumukengurukire, mushemagize izina ryiwe. Kuko Uhoraho ari mwiza, imbabazi ziwe zihoraho ibihe bidashira, kandi ahora ari umwizigirwa no gushitsa ibihe bidashira. Imana ishimwe." N'aya majambo tumaze gusoma ashingiye kuri rino jambo tumaze icumweru cyose turiko turasangira ngo tube abashima. Imana ishimwe. Zaburi tumaze gusoma ni zaburi ihamagara abari mu isi bose kuvugiriza Uhoraho impundu. Ni zaburi ishishikariza canke yibutsa abaremwe bose, Imana ishimwe, kunezererwa imbere y'Uhoraho, imbere y'Uhoraho, imbere y'Imana. Tuhazanwa n'ibintu bitandukanye. Tuza imbere y'Imana tuje kuyisaba, twibutse akamo Kristo yaduteye ngo: "Yemwe abarushe n'abaremerewe, muze kuri jewe." Ibyo navyo biratuzana imbere y'Imana iyo tuje kuyikoreza imitwaro. Imbere y'Imana turahaza iyo tuzanye ibyaha bituremereye, tuje guca bugufi munsi y'ibirenge by'imbabazi z'Imana. Imbere y'Imana turahazana amashikanwa, turahazana ibitandukanye, indirimbo z'amashimwe. Ibimazi by'amashimwe, tunezerewe. Ariko ijambo ry'Imana ritubwiye ngo igihe cyose tuje mu nyubakwa z'Uhoraho, Mana ishimwe, igihe cyose twinjiye mu nzu zitirirwa izina ry'Imana, arizo nsengero cyangwa ibibanza bitandukanye abantu bahisemo guhuriramwo kugira ngo bahahurire n'Imana, cyangwa bahimbarize Imana, cyangwa bahasabire Imana, mu gihe cyose tuja muri ibyo bibanza cyangwa muri izo nyubakwa, Mana ishimwe, ngo tuhashike dushima, mu nyubakwa z'Uhoraho duhimbaza, dukengurukira Imana, dushyira hejuru izina ryiwe tunezerewe. Mana ishimwe. Gushima, guhora dushima, kuba abashima, bitandukanye n'ibihe tuba turimwo. Ijambo ry'Imana rikavuga ngo ibihe byose twame dushima, ibihe byose twocamwo by'umunezero canke by'umubabaro, byo kugeragezwa canke byo kwishugwa, byo gutabagwa canke by'amakuba, ibihe byose ducamwo twame dushima Imana. Mana ihabwa icubahiro. Umuntu ahaze ashima Imana, ariko unashonje ushima Imana. Iyo inyota yaheze dushima Imana, n'iyo dufise inyota dushima Imana. Dufise ibyo twambara, Imana tuyishime, tuyivugirize impundu. Ariko n'iyo tubibuze dushima Imana, kuko ariyo kwizigirwa. Imana ishimwe. Ngo kuko Uhoraho ari mwiza, haleluya, imbabazi ziwe zihoraho ibihe bidashira. Ikitubuza cyangwa ikidutsikamira kikatubuza kuba abahora bashima n'ibihe bibi cyangwa ibihe bikomeye ducamwo, ibihe byo kugeragezwa, ibihe by'ubukene, ibihe by'ubugwayi, ibihe byo gupfusha, ibihe bitoroshe umwana w'umuntu ashobora gucamwo. Ibyo biniga amashimwe, tugomba gushima Imana. Ariko naho twoca mu bugwayi, naho twoca mu gupfusha, naho twoca mu bikomeye, nibura twibuka ikintu kimwe, ko imbabazi z'Uhoraho zamaho ibihe bidashira, kandi Uhoraho yama ari mwiza. Irindi jambo ngo ahora ari umwizigirwa gushyitsa ibihe bidashira. Mana yacu niyo kwizegwa, Mana yacu ntihindagurika, Mana yacu ihora igira neza, itubabara ku murango no mu ijoro, iminsi yose ibana natwe. Naho twoca mu bikomeye, naho ubuzima bwohindagurika, kandi mu isi niko bimeze, uyu munsi biragenda neza, ejo bikagenda nabi, uyu munsi biba bimeze nabi, ejo bikamera neza, mu isi niko bimeze. Ariko Imana yo ntihindagurika, yama ari iyo kwizigirwa, yama ari nziza, imbabazi z'Uhoraho zamaho ibihe bidashira. Imana ishimwe. Bene data, nawe wumvise iri jambo, duhore dushima. Byo gushima Imana birahari, duhorane amashimwe mu mitima yacu, duhane indirimbo mu kanwa kacu ko gushima Imana, tuje kugisaba, tuje kuyinginga, iyo dupfukamye imbere yayo, iyo turi imbere yayo, peu importe ikibazo kituzanye imbere y'Imana, ariko ibihe byose tube abashima. Mana ibahezagire, Mana ibandanye kutugirira neza no kurema amashimwe mashasha mu mitima yacu, kandi twame twibuka tuzirikanira ijambo. Ngo tubabashima ibihe byose. Mana yacu, turagushimiye kubwira ijambo, tuguhaye icubahiro. Ndasenga ngo ureme amashimwe mashasha kuri uyu muntu wese yumvise iri jambo. Satani yaratunyaze ibihe byo gushima, Satani yaratumaze amashimwe mu mitima yacu, tumera nk'abumye, imitima iruma, ibura amashimwe, kanwa kacu kabura amashimwe. Niyo mpamvu ndakwinginze, Mana Data, ngo uyu munsi imitima y'abana bawe, imitima y'ubwoko bwawe, akanwa kabo kongere kududubizamwo amashimwe no kuguhimbaza. Urakoze, turagushimiye. Bandanye kuturindira mu buntu bwawe, Nyakubahwa, no mu mbabazi zawe ibihe bidashira. Mu izina rya Yesu Kirisito, Umwami n'Umucunguzi wacu, amen. Ndabifurije ibihe byiza, kandi amashimwe y'Uhoraho Imana yame muri mwebwe, mu miryango yanyu, mu ngo zanyu, aho muherereye hose, mu izina rya Yesu, amen.